Из интернета комментареш чӀоагӀа язъю, хӀанз хьалхара кхоаха. ЧӀоагӀа майра ва из Instagram чу. Тхоца малав хой? Фу дийр со укхаза, ва Раян? Тхоца аьлча, тхоца вац. Обязательно вот из. Сона дӀакъоастае йиш ма йий шийца. Вежарий, телефон хьацӀийца раьза хилац цӀагӀа яр. ЗӀамига отличница даьдар аз. Но шоана из дӀатӀакхийда валаре, Циско дӀахкадар даь хургдар аз. Ай, малагӀа косяк яьннай сох? Са цӀи Миран яц шоана аз дӀайоаккхаргьяций. Халявный кайф тохаргья. ХӀанз малагӀа гӀуди дийхад Ӏа тхоца? Качели хьокхале. Ӏа фу леладу? Ӏа качели тхак ма валий из? Фу! Фу, со е? Хьа? Ай, цхьан хьокхалой да. Ай, то есть вообще хьокхадац, тхона хьокхадац, а кхетаре?